Assalamualaikum teman-teman Selamat datang kembali di channel aku ya Gerilya Galeri Gunanya tutorial menjahit Tutorial kali ini aku mau bagiin Cara membuat t-shirt, baju polo Atau apalah namanya ya teman-teman Seperti ini yang kancingnya di bagian atas Tapi bahannya bahan kemeja Seperti biasa Sebelum mulai menjahit siapkan peralatan Gunting, meter, kapur Roll, roll body, roll siku, kain nah kainnya aku siapkan 2 meter ya teman-teman Edge kalian jangan salpok sama kuku aku yang ada hitamnya ini ya teman-teman habis kejepit pintu terakhir yang paling penting ukuran ya teman-teman siapkan ukuran dan ini aku buatnya ukuran 6XL atau big size jadi teman-teman yang ukurannya sama atau mau buat bajunya ukuran sama tinggal ikutin ukuran aku aja ya Nah, langkah pertama seperti biasa kita lipat dua kain. Untuk lipatan kain ini itu kita ukur seperempat lingkar badan. Nah, jika perutnya buncit itu berarti yang kita ukur adalah perutnya ya teman-teman Jika udah dapat ukurannya kita bagi 4 Jadi lebar lipatan untuk 6XL adalah 41 cm ya teman-teman Ditata ya disamakan ukurannya dari atas sampai ke bagian bawah itu harus ukurannya 41 cm Udah termasuk kampu 3 cm ya teman-teman Langkah pertama buat garis 1 cm dari bagian atas Digaris dan ditandai seperti ini ya Turun ke bagian bawah 4 cm lalu ditandai dan digaris juga ya. Dari garis pertama turun ke bagian bawah 75 cm ditambah kampuh 3 cm atau sama dengan ukuran panjang baju. Masih di garis pertama ya teman-teman, masuk ke bagian dalam 8 cm, menurun 8 cm. Lalu hubungkan kedua garis. Dari pinggir leher masuk ke bagian dalam 17 cm ditandai lalu hubungkan kedua tanda ini ya Dari tanda ini turunkan ke bagian bawah 25 cm atau sama dengan ukuran setengah lebar bahu Di garis yang sama masuk ke bagian dalam 38 cm atau sama dengan ukuran seperempat lingkar badan ditandai lalu hubungkan ke ujung bahu. Untuk di bagian bawah juga masuk 38 cm, tandai lalu hubungkan ke tanda bagian atas. Terakhir tinggal gunting aja sesuai dengan pola. Jangan lupa untuk bagian samping dikasih kampuh 3 cm, untuk bagian bahu 2 cm ya teman-teman. Oke langkah selanjutnya lipat dua kain ya teman-teman dengan ukuran yang sama Lalu tempelkan pola badan bagian depan di atas kain yang udah kita lipat seperti ini ya teman-teman Pastikan untuk bagian di atas itu ada lebihnya 8 cm 8 cm dimulai dari tanda jahitan ya teman-teman bukan dari kampung Dari atas turun ke bagian bawah 3 cm mendatar 8 cm Lalu hubungkan kedua tanda ya teman-teman Di garis yang sama masuk ke bagian dalam 25 cm atau sama dengan ukuran setengah lebar bahu Lalu hubungkan ke bagian badan menggunakan roll siku seperti ini ya Jika sudah tinggal digunting saja sesuai dengan pola yang udah ada Untuk baju big size sebelum membuat pola tangan Kita ukur terlebih dahulu untuk lebar ketiaknya ya teman-teman Mulai dari kampu bagian depan sampai ke bagian badan bagian belakang Agar tidak lupa bisa dicatat lebih dahulu seperti ini ya teman-teman Lipat sisa kain untuk bagian tangan Jika udah garis 1 cm dari atas Lalu dari garis pertama turun ke bagian bawah 27 cm atau sama dengan panjang tangan di garis Lalu tambah 3 cm untuk bagian kampu juga di garis ya teman-teman Masih dari garis tanda yang di atas ini ya teman-teman Turunkan kembali 11 cm untuk tinggi puncak lengan Ditandai dan di garis juga ya dari pinggir atas turunkan ke bagian bawah Ini ya teman-teman ukurannya 31 cm Ditandai lalu buat garis bantu menggunakan roll Jika sudah dibuat garis bantu tinggal buat aja kerong lengannya ya teman-teman Juga menggunakan roll atau teman-teman bisa lukis sendiri Untuk garis bagian bawah masuk ke bagian dalam 22 cm ditandai Lalu hubungkan ke garis atas seperti ini ya teman-teman Untuk di bagian bawah kita buat keluarkan sedikit seperti ini Nah lalu tinggal digunting aja sesuai dengan pola yang udah kita buat Jangan lupa kasih kampungnya ya teman-teman Buka tangan bagian sebelah kiri, lalu tempelkan tangan sebelah kanan di atas sebelah kiri ya teman-teman, ataupun sebaliknya. Tapi ingat bagian cantik, berjumpanya bagian cantik. Lalu kita kurangi setengah cm, seperti ini ya teman-teman, sesuai dengan garis yang udah kita buat. Langkah selanjutnya lipat dua kain ya teman-teman Kain ini kita gunakan untuk pembuatan kancing di bagian depan baju Dengan lebar 8 cm Untuk panjangnya 26 cm Dipotong, dibuat dua lembar ya Nah untuk langkah selanjutnya, obras semua kain ya teman-teman Untuk badan bagian depan, badan bagian belakang, dan juga bagian tangan Jika udah diobras, kita lanjut ke bagian badan bagian depan. Untuk kain yang udah kita lipat dua lembar ya teman-teman tadi, jangan lupa dikasih peslin ataupun kain alas seperti ini digosok lalu dilipat dua. Lipat dua baju bagian depan ya teman-teman, dari ujung leher ini kita turunkan ke bagian bawah 20 cm ditandai. Dari pinggir masuk ke bagian dalam 1,5 cm ditandai sampai ke bagian atas Lalu garis menggunakan roll seperti ini Nah untuk di bagian bawah ya teman-teman Buat gambar lancip atau segitiga seperti ini Nah jika udah tinggal digunting sesuai dengan bentuk pola yang udah dibuat ya Jangan lupa untuk di bagian sebelah juga diciplak garisnya ya teman-teman untuk kain kecil yang udah kita buat tadi yang dua lembar ya teman-teman, sekarang buat ukurannya dari pinggir masuk ke bagian dalam 3 cm. Ditandai dari atas sampai ke bagian bawah ukurannya sama. Dua-dua kainnya dibuat garis seperti ini ya. Untuk kain kecil ini yang udah dilapisi peslin dilipat dua atau dibalik ke bagian dalam seperti ini teman-teman Lalu jahit setapak bagian atas Balikan kembali ke bagian luar Nah lakukan hal yang sama untuk lembaran yang satunya lagi ya Potong kampu yang terlalu lebar ya teman-teman Sisakan 1 cm saja Oke masuk ke langkah selanjutnya tempelkan kain yang udah kita potong tadi ya teman-teman Ataupun dijahit Ataupun lidahnya lah Apalah namanya ya teman-teman Seperti ini Satu senti dari bagian atas ya teman-teman Ingat, kita mulai dari bagian sebelah kiri, kita jahit mulai dari atas sampai ke ujung segitiganya, ya teman-teman. Disamakan persis di bagian garis yang udah kita buat, baik garis baju maupun garis dari kain kecil ini, ya. Um. untuk bagian sebelah juga ditempelkan ya teman-teman pastikan ukuran bagian atasnya itu sama jadi perhatikan seperti ini dan arahkan ya teman-teman kampunya ke bagian dalam seperti ini arahnya ke kiri nah dijahit mulai dari atas juga sampai ke bagian bawah sampai ke sudut yang udah kita potong itu ya teman-teman Nah, selanjutnya masuk ke bagian dalam untuk sebelah kiri, sebelah kanannya juga, tapi posisinya untuk sebelah kanan berada di bagian atas. Pelan-pelan aja seperti ini ya, teman-teman, dirapikan, disamakan. Jika udah rapi, jangan lupa kasih pentul untuk bagian atas agar mempermudah ketika menjahit. Nah, untuk yang dijahit, mulai dari pinggir sebelah kiri sampai pinggir bagian atas. Nah langkah selanjutnya jika udah seperti ini dan jangan lupa kasih kantong ya teman-teman Untuk kantongnya aku buat kantong tempel aja Tempelkan badan bagian belakang di atas badan bagian depan Lalu jahit bahu kiri, bahu kanan, samping kiri dan samping kanan Untuk di bagian bawah dilebarkan ya teman-teman kampuhnya lalu dilipat sesuai dengan tanda yang udah kita buat di awal dijahit sekeliling Untuk bagian tangan juga dijahit bagian bawahnya, baik tangan sebelah kiri maupun sebelah kanan. Jika udah dijahit bagian bawah, jangan lupa jahit bagian sampingnya juga ya. Balik bagian tangan ke bagian luar, lalu masukkan tangan ke bagian badan dan samakan tulang bagian samping badan. Disamakan dengan tulang bagian tangan, jika udah pas tinggal dijahit sekeliling. Terakhir, tinggal pasang kerah aja, ya, teman-teman. Ini bentuk kerahnya, aku gunakan kerah jaket, dan untuk detail cara pembuatan kerahnya akan aku bagiin di next video, ya. Jadi, sekarang kita langsung pasang aja. Untuk pemasangan kerah, kita tempel di bagian cantik atau dari luar ke bagian dalam seperti ini, ya, teman-teman. Untuk di bagian pinggirnya, jangan lupa di jarum terlebih dahulu supaya dia tidak bergeser ketika dijahit, atau dia tidak berlebih di bagian ujungnya. Kita samakan tuh bagian tengah badan sama dengan tengah bagian kerah. Jika udah, tinggal dijahit mulai dari sebelah kanan sampai ke sebelah kiri. Lalu masukkan kampuh ya teman-teman ke dalam bagian kerah Dijahit bagian sampingnya setapak Mulai dari sebelah kiri sampai ke sebelah kanan ya teman-teman Dijahit pindah semuanya Hasilnya, ya, teman-teman, setelah dijahit beberapa langkah. Oke, okay, sekian dulu tutorial kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa dipraktekkan. Kalau teman-teman suka, ya, assalamualaikum. Bye-bye.